Ok nyadi selamat betemu baru dalam channel aku iya nya Adam Aman. Aaa baka ke pagi tu aku bisi bejalai ngambi tanya ngambi siku udok. Udok baka ke dicerita aku kemari aku tu bekereja ba klinik jelu. Nyadi aaa baka ke sehari tu enti kita meda bisi utai chelum-chelum ba tu. Tu ukai tai lalat aku, tai lalat aku ditu tai lalat aku. Tu microphone baru beli aku kemari. Laban sebedau nya deh video ke digaga aku nya nyau begetar munyi maya upload ba youtube enda manah nadai dinga. Nyadi ku nama nya cuba try test ke orang tu ngena mic mic mini mic tu. Nyadi kitai tu legi uhh aku ka ngemai kita meda sigi uhh menua menua endur udok. Udok ditu enti pakai nadai lisin enti pakai nadai lisin nadai ti nya nadai nama marik ke bisi lisin nya deh. Enda tau ti nya udok ditu enda tau pansut tangkap orang. Nya nyadi sigi endur tu di nama nya anda eh di baruh. Di baruh jagaan orang meh baruh bisi orang orang jaga. Kira ke nama nya enti baka mensia endur anak-anak yatim iya tapi tu endur udok. Ngagai ke nyadi sebut anak-anak udok laban mayuh tuai ba dia. Baka ke damai ku tu legi da dajung aku aaa ambi ku ari endur nya legi lalu anjung ku agi klinik ke endur ku gawa nya. Udok tu sakit jantung nya. Enda pechaya kita. Munyi kena pechaya ke deh. Okey mensia aja nemu sakit jantung udok nemu meh. Jadi masalah udok tu iya ukai semina sakit jantung. Bai sakit jantung tu perut iya nyadi besai mayuh ai ba dalam perut iya nya. Nya ka ditarit dibuai kami legi. Nyadi jalai tu pia nusi cherita uhh nama nya baka ka ngaga paranormal nya deh. Enda jauh ari nya bisi rumah banglo ke udah di enda enda endur deh diau rumah nya. Lagi ku matai ke video iya tapi aku enda nemu kisah uhh nama nya nama kebuah rumah nya ditinggal ke laban ba atas nya bisi ke rumah sigi da. Bisi orang ke diau dia nyadi rumah sigi tu enda ba baruh nya. Lalu bisi pagar dia nya ke ngemai tengah ngemai ngemai nama nya ati kitai deh. Oh lepa kitai minat utai seram-seram utai paranormal tu. Nyadi aku enggai tama kia laban bisi pagar kadang-kadang bisi security dia bisi orang nyaga. Nang ita danu orang tikau ngena belantan ke rumah sia pedih diri. Okay nyadi diatu benung ba traffic light mansut ari Mahkota Cheras laban dua ke ngambi nya ba ba Batu Semilan Satik dia. Nyadi aku meri besai terima kasih laban uhh iya ku udah meda channel youtube aku ke video ke empai lama ke baru upload tu. Terima kasih ngagai sida ku udah meda sida ku udah bisi subscribe amat enda mayuh subscribe tapi terima kasih meh. Lalu. Meh nya eh lalu kemari nya nama lalu share ku agi Facebook ku lalu upload ku agi Facebook ku. Ari Facebook nya video dia ba Facebook nya aku lalu beka ngelaku ke channel YouTube nyadi video dia enda bisi kena ambis bisi kena enda nama nya enda full enda penuh nya video dalam nya. Laban ti kita ke ninga kitai baru bekelala laban tajuk ba dia video pertama lah bekelala video kedua ngelaku ke channel youtube video ketiga tu cerita keterubah cerita kelakar seram melayu keterubah lalu demalam kemari uhh aku bisi nyebut uhh sebedau nya aku bisi nyebut nama nya ka ngaga cabaran makai mi pedas mi samyang pedas nya. Nyadi kemari kaban bisi enda sanggup ngan nyadi ga ku makai siku-siku nadai enggau betundi deh. Nyadi malam tu bisi ka sanggup lalu enggau makai periak mata nya. Malam tu meda gaya iya. Ku sida iya meda gaya baru. Kita Iban aning deh. Pama bepeda-peda ke gaya nya lain peruji iya. Nya. Malam tu amat udah beli mih dui igi udah beli. Tapi kemari laban kaban siko nyu meli speaker. Nyu belagu kemari video ke belagu ke nya enda deh pantai ke aku. Suara ukai manah nya sigi kena belagu ati diri. Aaa nyadi kitai tu legi meda meda nama nya rumah ke ke ka dipantai ke ku kita. Rumah banglo, rumah banglo rumah lama enti baka nadai security legi aku ngambar semak agi enti baka bisi security mina gambar ku ari jauh aja. Gambar ku ari jauh lalu ngaga video enda lama lah dalam sepuluh saat kini. Dalam sepuluh saat 30 saat enggai ke orang meda enggai ke orang nganu semua. Tapi enda nemu lah nama kisah nama kisah tanya nya uhh di sebalik banglo nya ditinggal ke orang. Laban banglo nya design iya manah design iya bentuk iya baru bukit. Enda nemu ke bisi tanah tusur kini dia nya orang diau dia kini. Legi meh kitai meda. Nyadi aku ka mantai ke kita uhh nama nya video uhh video ti nya nama nya pejalai aku agi agi endur tu lagi. Ooh lama deriba setayar tu tu tai ke tanya. Kita ninga lagu. Enda manah lagu Melayu tu. Nadai lagu Iban menua tu. Okey baka ke malam agi ti sebedau kami ngaga cabaran makai mi uhh samyang pedas nya aku ka uhh ka nusi cerite siti cerita kelakar seram baru. Cerita kelakar seram ke nombor dua. Enti kita enti kita bisi ke nemu cerita ke ni jenaka jenaka seram ke ni jaku Iban. Seram nya nama seram nya. Uji padah ke kita ba komen dia nama seram nama utai ke ulih ditukar ari seram nya agi jaku Iban nama maksud seram ba jaku Iban. Takut enti takut biasa aja sebut orang aku ka ke nama nya perkataan ke lain didinga tapi iya kena mengena bisi nama nya bisi besangkut paut enggau tai ke seram seram. Ti bisi champur jaku Melayu nya cerita jenaka seram. Okey nyadi aku ka tanya dulu ka deriba dulu datai bendu nyelegi aku mantai ke kitai ari jauh meh ari jauh mula enda enti enti ti nya enti security nadai aku ngambi video nya semak. Lagi datai din aku ti nya ngambi video baru. Okey nyadi enda lama da agi kitai ka datai ka datai ba endur bungalow ke dipesebut aku nya tadi. Nyadi uhh view view kamera tu udah ditukar ku ngagai ke depan ngambi kitai nyamai meda lagi sambil bejalai enggau deriba sambil bejalai. Agi mayuh muto. Main kereta okey. Banglo nya iya ba tisi jalai aja iya enda jauh enda jauh ari nya enda jauh ari uji kita meda bangunan ke tinggi tinggi nya nyin uhh kondo kelia suba ditu agi mayuh enda kini orang diau dia enda nemu. Bisi ke menda orang ngeredai ngeredai gari sebelah ne. Nyadi menua tu iya nya Alam Jaya ba ba Alam Jaya Taman Q-Pac tu. Nyadi enda jauh agi endur ti nya nya endur banglo nya. So kitai enti enti nadai security lagi aku ka pansut enda lama enti security bisi lagi uhh ngambi ari jauh aja meh gambar. Ji kita enti kita meda ba belakang nya deh semua nya kampung jerung nyin tanah ke endur ku ngambi udok nya lagi bisi tanah ke ba dia bisi orang ari orang ke ngempu tanah nya meh dia uhh tok iya. Tok iya. Udah tinggi amat nya tu kayu tu. Udah tinggi amat ne weh. Ke ni tu uhh aku kayu utan enda lama. Ngambi kitai sama-sama meda bangunan banglo. Utan dulu. Oh bisi orang ga ngetu dia eh. Rilik aja nganga dep rilik aja. Nadai. Okey tu meh bangunan ka aku ga tu jalai tama kia. Tu jalai tama kia tapi bangunan tu nentu peda ne udah lindung kayu. Aku ngai pansut laban bisi security bisi bisi orang nyaga dalam nya tadi. Ngai nyadi ku pansut. Uhh suri meh enda ulih aku pansut laban bisi orang nyaga. Bisi orang nyaga. Banglo tu agi manih ke batang iya enda bagi manih agi agi tan agi tegut. Mina nya aja meh nadai endur diau banglo bekembar dua tingkat. Dua tingkat tiga tingkat. Saya nulih nulih peda. Lagi pun kayu udah tinggi tinggi udah laban banglo udah lama meh tinggal. Nyadi aku kita ka mandang kita ngagai kondo atas bukit ne. Kondo atas bukit. Kondo atas bukit ai ku ngambi beg nya dulu. Eh sorry. Okey nyadi nyin kondo atas bukit nya enti kita meda iya deh. Enti kita meda iya iya empu churak nya udah ne berapa udah kabu kabu engka nadai nadai nama nya munyi ko orang putih maintenance. Bisi gegari orang ne bisi orang agi bedau orang dia dia tapi bangunan tu entara bangunan ke paling lama ba Santai ba Alam Jaya Taman Kiupek. Nyin banglo nya aaa nya iya nya iya ulih peda ari tu. Ulih peda ari tu. Ji ti kita berati ke deh tumpuh kayu deh tumbuh memagang ba ba ukai ba luar rumah ba dalam rumah deh tumbuh kayu ba pengelama. Okay so suri au biu nentu manah. Nya banglo iya warna putih. Aku enda ulih masuk ari pintu depan iya tadi. Okay. So diatu kitai agi uhh endur endur ke ngambi udok nya nyadi video uhh kamera tu dihala ka aku dituju ka aku ngagai depan aja awak kitai sama meda rampa menua. Endur menua nya. Endur nyaga udok nya ukai semina te nya ukai semina endur udok aja iya bisi buah rian iya bisi pun buah nama nya buah sikup pegung iya bisi dia uhh nama agi neh au bisi cherita suba udok nya belaban enggau babi udok gemu datai ba klinik kami. Udah jayet semua tak lepas udok iya. Nasib udok iya gemuk udok iya keleh keleh enda enda laju belanda. Ulih tangkap kami meh nya. So pun adeh orang ditu. Nenggu au aku ka talipun agi bala ke ngempu menua tu. View tu siga awak ko ke depan awak sama meda nampak utai dia lagi. Hello, hello. Ah, Miss Tan eh? Miss Tan eh? Hello? Miss Tan ya? Ah, ya. Ah, klinik haiwan. Klinik haiwan, klinik haiwan. Ah, sudah sampai sini. Tak ada, oh, tutup. Ah, okey okey okey. Alright. Hmm, baru udah telefon enggau orang ngempu endur tu. Ha, nganti dulu ke. Ji kita meda sepiak nyin. Nyin pun buah magang oh da purian ngelala ke sapa ngelala purian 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 kawin. Biun tu manah laban kamera biasa atau kamera telefon aja. Ukai ngena GoPro munyi ku orang. Nyi meda kita bisi uchak chelum ba pagar nya aaa nya sesekali tama sengapa ti nadai pemendar ari orang empu timbak orang kitai. Okay nyadi legi aku sekali da ngetu ba ba depan banglo nya enti nyema ulih aku ngambi gambar dalam nya lagi. Gambar okay nangka tu aja video ku sekali tu. Enti bisi besambung aku ulih ngetu ba banglo nya lagi aku ka nunjuk kita baru. Ti enda ne ibuh meh nangka nya aja video. Okay terima kasih anda ingat subscribe uhh video. Video YouTube channel aku iya nya Ademan Man lalu terima kasih ngagai sapa ke udah nyukung. Okay bye.